What the fuck? Šta sam se ovdje? Prvi put. Preko kikari. Šta? Prerano. Dobro. Pičku. Jebem ti Isusa razapetog! Na kori, pa, dikad. Materini sve me boli. Jebem ti Isusa razapetog, jebem ti Gospu ti jebem. Stop! Dokazao on krivo. Sam ga očekivao, jebem. Ne, nije baš bio nešto prosvaljan, ali